guys, kenalin. Halo guys, kembali lagi sama aku Aon dari channel. Jadi aku bakalan perkenalkan ya guys keluarga aku. Oke, langsung aja guys. Halo guys, kenalin, nama aku Mama Ainun. Aku bikinnya di video short aja ya guys. Kalau di video panjang takutnya durasinya pendek gitu. Oke, lanjut. Halo guys, kenalin, nama aku Aneta. Kalian bisa panggil aku Neta. Oh ya, by the way, itu tadi Mama Ainun Zahira ya guys. Kalau akun Arneta Aprilia. Maaf ya, kayak cowok gitu namanya. Iya, Mama yang ini guys. Halo semuanya, kenalin, nama aku Aisyah Nur Fadila. Oke semuanya, bye-bye. Jangan lupa di like, comment, dan share teman-teman kalian. Jangan lupa subscribe teman-teman. Bye. Ini dia guys keluarga kita. Bye-bye semuanya. Ini dia keluarga kita ya. Maaf kalau nggak ada papa, kan papa dari Jogja. Bye-bye semuanya. Jangan lupa like, comment, dan share teman-teman kalian. Jangan lupa subscribe. Habis subscribe.